6 juta. Ya, dapek, Mak. Dapek. Ah, lai, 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 ande. Kami barampek. Bolah agak baranam urang. Ini tantu sakali baragiah. Halo. Jadi ka rumah? Ndak ka bajalan, ah? Ah, ya, ya, lah, lah, lah. Ya, ya, ya. Oh, lah di muko, ya, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, cari lah itu. Bako iduiknyo senter, Mai? Nampak dari apo, dari pos dah, lampu mati. Satarang itu lampu. Cari lah kalua, di dalam tu tarang nyo. Itu matian lah, lai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duo kali. Tadi lah assalamualaikum lo. Minta doa dah. Ya, sehat-sehat lah. Lai, alhamdulillah, sehat-sehat. Amak manjago di pos di mungko? Mungko, pos mungko. Oh, tu caliak-caliaknyo lah pakarang rumah ambo. Lai caliak tu, nomor 1 jagai mah. Oh, nomor 1 ya? Ko sabab lecek urang pos tek kan. Ya. Urang agak bapitih tu. Itu bajago no mah. Oh, di lua se mah, ado masuak waktu, ado masuak waktu. Oh, lai Amak manjago. Oh, jagoan, nah, sampiang pos, wak jago. Lah lamo yo ndak sobok nah. Padahal wak dakek rumah Amak sabalah. Iya. Ambo siko, cuma jarang komunikasi wak nah. Jarang komunikasi. Iyo sakik utang wak. Sakik dak ado lah. Mana kita tahu? Ado awak posting mah urang kan ado mangkomen. Bunyi posting ah? Awak sakik jo ah. Oh, bunyi nan lain, cari lah awak sakik nak tau. Cari lah sakik lah, takeko sakik. Ndak ado raso cek lah ado cok. 5 hari tu cek. 5 hari? 5 hari ndak ado raso doh. Asli makan ndak raso doh. Kau tahu dia bawa roti mah. Itulah cek. Dia wala bawa posting. Nyo raso ka duo degek, dia bawa roti, dia bawa selai. Ah. Pasti taraso. Iyo. Taraso roti, taraso selai nah. Iya, taraso selai. Eh, sehat, sehat, sehat. Alhamdulillah, sehat, sehat, sehat. Bako dah lamo nah tibo. Bako dak rajo partamo. Iyo, kono magak, pi awak manjago pos. Oh, manjago. Bialah urang, dia sasanak lecet lo, sanak famili keluarga awak terakhir. Oh, nah, baik. Kalau terakhir kan gak gadang teh, teh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aku tamu jauh, ah. Iya. Sekarang apa? Masalah apa? Ah, Amai siko, ah. Nah. Ko sia, Mo? Amai. Yang di pos, pos mungko. Oh, Adang, ya, Adang. Yang di pos mungko. Ya, Adang. Dari masa? Tapi lah RT. Ndak Adang, Mo. Iyo, Adang. Tapi lah RT nyo, nak. Ndak, lu RT tu, masih perangkat tu. Perangkat. Indak, nyo di sinan tu biapun RT, biapun yang biaso-biaso, yang kuik rindo, rindo. Iyo. Jadi, posisi rundo. Rundo. Iya. Jadi, sia nan masuak tamu ka rumah ambo, inyo dulu manjawek. Tadi lah malapor ka pos. Ndak, ndak. Rayo, pai rayo, Mama. Oh, iyo, pai rayo. Ya. Awak kan ndak tamu hari biaso, rayo. Awak kan dari ma tadi, Dang? Dari tadi, Cek. Dari tadi? Iyo. Oh, makasih ko dari ma tadi, ya, dari, dari rumah. Dari rumah, tujuan kamari. Pai rayo. Oh, memang pai rayo, ya. Ni silaturahmi, mah. Silaturahmi. Kalau sehat-sehat, sehat. Dari rumah, mah. Lai malayan, Tang? Malayan tu, lai. Aduh, lai. Aduh, lah, satu. Kalau 3.000 buah, mah. Buah salek. Malayan ko maksud manantu? Nak malayan. Indak, urang rumah awak, urang manantu. Oh, oh. Malayan, Cek. Indak. Kalau dibilang buah salek. Iya. Soalnya ndak buah salek, indak. Mat. Awak nak kata. Amaik sakik patang bana. Itu posting awak. 5 hari sakik, raso kan ado. Nyo posting tu lah, raso tak ado. Kecil bawa roti, kecil pakai selai. Nyo posting di ma? Di anu, mah? Di kecil tu. Facebook. Wifi. Wifi. WA, WA, WA. Oh, awak ado WA. Oh, telepon umum. Iyo. Oh, wartel. Indak kanai corona. Ya. Raso ndak do. Ya. Raso tak? Pareso do. Raso. Pareso masih do. Iko kalau ilang raso jo pareso, cek berarti ndak ado guno. Ado. Oh, raso tak lo ado, pareso tak lo ado. Pareso ado. Nyo di awak di Minang kan nan paralu bana cek raso pareso. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oi, banyak tamu, Dang. Ayo, ko jauh yo. Yuang Tan, masuaklah, Yuang Tan. Ah, itu bana. Masuaklah. Siapa? Ya, gesek Yuang Tan. Yuang Tan. Siko, siko, siko. Tamu lecet yo, Bang. Yo, tamu awak mah. Ko kawan-kawan, ko Yuang Tan. Di ma Yuang Tungau tingga? Yuang Tan. Oh, Yuang Tan. Yuang Tan. Yuang Tungau. Indak. Yuang Tan. Yuang Tungau dah. Ya. Jadi, rami ma nan caliak? Batigo urang awaknyo. Indak rami. Rami kan labiah dari ciek. Iyo, labiah dari ciek tu rami, yo. Lai sehat-sehat se, yo. Alhamdulillah. Ba keadaan. Nan sakik ko kini. Tu si dompet. Ah. Nah. Ini batai tarang rupo. Jadi tujuan kamari ko kami ko nyo ado imbal, ado apo imbas mah? Ado dompet ko dah, Bang? Ndak, maksud pitih kosong. Pitih kosong. Kosong pitih dompet. Makonyo nyo kamari lecet dek lai kalau. Ah, dek lai kan. Oh, baa kok batigo se kamari, bawa lah ka barandam urang. Ini tantu sakali baragi. Iyo, bawa ka barandam ka 10 kan, ma awak lai bapitih lo kini mah. Iko kan. Siang ni tak makan lah. Ah, ka batanyo si ah. Siang makan aja. Ndak. Nan ka batanyo galak-galak, iyo, ndak kamera ah. Iyo, iyo, tadi lah tu. Ah, ka Yuang Tan tanyo. Wah, ko nan nama lo ko ah? Ko Isaf. Isaf. Panggilan Adang. Ulang sajo. Isaf. Iyo, iyo. Ah, di ma samo ko? Awak marantau di Pulau Bangka. Pulau Bangka. Taranak, oh. Ambo Pulau Bangka. Oh, lecet Pulau Bangka. Iyo. Lecet Pulau Bangka. Bagalemak. Ado urang Bagalemak tu nan paliang maleh. Nyo pamaneh. Pamaneh nan kecek. Nyo pamerang, nyo lah kecek nan pamerang. Jadi ambo salamo ko lecet nyo marantau ka Pulau Bangka. Baru urang. Nan nyo tanyo Adang dek Yuang Tan ko, Adang di ma salamo ko? Oh, ambo. Iyo. Ulang tanyo ini. Ambo kan iduik ko babuka. Dia nyo tanyo. Ado lu mananyo dah. Batanyo. Ini pamerang ah. Iyo. Di ma salamo? Oh, bakarajo. Iyo. Iyo, nan ditanyo ko karajo, ko pun tingga, gitu kan. Tingga jo karajo. Kalau ambo tingga kan asa ambo kan urang pasisia. Ah. Mande Solok, bapak Medan. Ah, ambo asli tingga di Pauh. Kalau karajo, ambo kan karajo bamacam-macam kini, cubo. Ah. Patang cubo marantau ka Mentawai. Iyo. Dari Mentawai ko marantau lo ka Pagai. Dari Pagai lansuang lo ka Siberut. Pokok puta-puta rantau-rantau se ambo. Oh, jauh. Lah jauh marantau ndak? Iyo. Ka Pagai, ka Siberut. Ah, bo itu se marantau kini. Kan ado nan tanyo tadi ndak? Lah, iyo. Nyo den baden se nyo, ndak ado, biaso. To, nan di rantau tu, ah, tu nan di rantau. Eh, urang saseng pertanyaan urang. Urang batanyo. Ko nama lo ndak main mak lo, mah. Jadi nyo harus ditanyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dicari urang di pos rondo, den ndak ado, tu lah bakumpul di tampek. Iyo, kamari kasado, yo. Ke sia ko? Yuang Tan. Di ma Tan? Yuang Tan namo. Oh, Yuang Tan. Namo Yuang Tan. Namo Yuang Tan. Ko Isaf. Ko Isaf, yo. Isaf ka baru? Adang, yo. Jadi, baa kok tahu se kamu manuju kamari dek langang di lua? Dicaliak urang di pos ndak ado, biaso kan Amek ado manjago di pos. Iyo. Ko ndak ado tampak. Iko kebetulan nak awak tamu dari jauah, dari Sijunjuang, ah. Yuang Tan ko. Di Sijunjuang di ma? Di dakek Puluak Sanda. Oh. Kan tahu apo dulu. Sinan. Iyo. Oh, kalau Sanda tu di ma? Entah. Puluak Sanda ndak tahu dah. Dakek Umbilin tu nyo tu mah. Kan ndak mangarati ko dah. Oh. Laki jadi sudah Taluak Sanda tu kan Teluk Sirih. Iyo. Ah, tu Sungai Pinang. Ah, tu nyo. Ado tadi ka sinan tarusan itu. Iyo, mah. Dakek Tanjuang Palung. Iyo. Atau a kegiatan kini, yo. Ah, takok bana tu, mah. Itu nan tunggu dari tadi. Kegiatan, kegiatan. Ado dakek Puluak Sanda tu, ah. Oh, sinan. Kegiatan, kegiatan. Kegiatan. Karajo, karajo. Iyo, namo den Yuang Tan, yo batua tu, Mang, dari tadi kecek lah. Oh, iyo, iyo, Yuang Tan tadi. Adang lah maknanyo. Cak, nak kalau urang tu kon cak Mat tu suruah. Mat cubo tanyo, Mat, Mat lah dakek kegiatan sehari-hari. Ado kuasa dia. Yuang Tan se lah. Yuang Tan. Ah, karajo, karajo tu, ah. Ndak karajo doh, kegiatan. Kegiatan, kegiatan, kegiatan. Ado ti satu ciek. Kalau ado ti satu nyo. Kuah. 200. Piti masuk. Ha. Tamu, tamu kamari yo, Cek. Saya suruah lai, saketek. Ah, 6 juta. Dapek mah. Dapek. Ah, lai, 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 ambil. Baik, kami barampek. Ah. Ini barampek. Oh, ndak itu kalua. Ndak itu doh. Ini angko kalua. Iyo. Angko kalua, ndak kalua, nyo kita tahu angko ndak kalua, ndak itu doh, Cek. Ndak bagi-bagi. Indak. Kok dapek tadi 6 juta, piti kok dapek. Oh, ndak itu kalua. Biar, biar, biarlah. Kok ado tamu ah. Sangko bagi-bagi THR 6 juta. Indak, indak itu kalua, indak itu kalua doh, Cek. Wah, sampai dah 6 juta dah, Wak. Ah, tu ah kegiatan kini Yuang Tan. Baa situasi di ateh? Baru 2 hari ko den kamari, Bang. Baru tibo siko nah sajak bulan rayo, Bang. Situasi di ateh baa kini, baa keadaan? Oh, pertamo rayo tibo di siko ko, ndak baurang den cari. Suasana lamo, caro mananyo, Bang. Lai urang, eh. Entah. Ndak tahu. Nyo lah lamo juo. Nyo Amaik nan tahu nah. Ndak, kegiatan, ah, iyo. Kegiatan sehari-hari ya tu, kegiatan waktu apo? Oh, imbek mangana tu? Oh, anu, kesibukan. Kesibukan, kesibukan. Ah. Padok-padok awak tu, ah. Ah, iyo. Di siko hari rayo. Kalau di ateh kami hari Rabu rayo. Di ma mandi di ateh? Di Sijunjuang. Ndak rayo dia tanyo. Ada. Kegiatan karajo. Di ma mandi jadi? Ya, biar ngecek. Ya, ngecek, ngecek. Ah, jodang. Jodang ngecek, ngecek. Jodang kalau masuk, ya. Baru lari bantu pakak tu dia cari. Indak. Yo. Indak mangarati. Yo. Yuang Tan, Yuang Tan. Ini pamerang, Yuang Tan. Yo, Yuang Tan. Hari besok. Iko tanyo ah. Iko indak paralu ko doh. Iko. Iko ah. Iko tanyo, yang tahan ko ah. Iya. Ndak ado pi karatan ka patah ka sini, ka patah ka sini, ka kanan. Itu yang kecil tadi ado yang pamerang aja deh. Iya. Kecilnya bahasa Lewat dia. Itu cara Ndak tanyo sontak ko tu. Ndak tahu dah. Ndak tahu dah. Itu bagus jawab ya. Tapi yang ngerti. Kan hari Kamis, hari Kamis sudah Kamis itu kan kapan nanti ke sini kan apa sini. Tapi ini kan apa namanya cukup nak. Nah, kan iyo samo hari Rabu. Lah samo lo kan. Lumayan hari tu nah. Mengerti. Jadi tamu ambo malam kini ko, buah mangga, buah mangkudu. Ciek sampah, ciek antuang. Antuang. Iyo. Ko sampah antuang ya. Nah, urang Kapuang Lereang, nah, urang Kapuang Gawo. Ciek lah bagawo taliang, ciek bagawo. Jadi hari Sabtu rayo urang sekolah. Ya. Indak ado urang rayo lai doh. Ai, suruah basawarung. Inyo mah Sabtu rayo urang lai. Inyo tahu. Nah, itu sanak. Iya. Ah, kegiatan awak sehari-hari yang tahan je. Ah, rayo katonyo. Rayo surang ni kami rayo. Tidak mau. Tapi tidak ada, tidak ada nan takut aja. Iya. Itu bara, itu bara. Kalau duo ko 100 ko mah. Kali rancak. Jadi, eh, jadi. Barituang lah, rancak. Barituang lah, ya. Cubo di pandangaran agak kurang. Oh, barituang lah, ya. Cubo cari agak amat. Nak amat ko yang ambil lah. Jadi amat pado yang tanah. Iya. Jadi amat. Ado carito patang ka Yuang ai. Awak iyo lah gaek doh mah. Jadi ko dapek awak ko ingin manantu lo lai. Iya, iya. Dapek ingin manantu ko, dapek manantu ko kuek baagamo ndak. Apo sobok lah urang gaek dari jalan. Kama Yuang. Ka pai mangaji, Mak. Hanyo ciek an kai. Was jalala. Pandai ang baso Arab. Ha, kecek inyo. Saketek-saketek mah, cocok ang ambiak jadi minantu mah. Arti tadi tu, Yuang, was jalala. Awas lah, dia manjalo aja. Oh, iyo pandai ang baso Arab. Was jalatas je. Eh, lancar lah dia ang baso Arab. Arti tu, awas lah manjalo, jalo cabiak. Ah, kalau agamo ko santiang dia mandanga ini. Hah? Tarang dek taringo. Kalau agamo rancak nyo mandanga. Kalau agamo. Kalau agamo. Jadi nyo baya manciang tu, baya manciang tadi. Wattaqul buaya aja. Baa kok lari? Den takuik dek buayo aja. Ndak jadi paja tu nyambiak minantu tu. Pangicuah kiro. Rupo urang baso Arabnyo karang-karang situ. Ako dapek urang gaek ko minantu yo kuek baagamo ndak. Carilah nyo minantu ciek mah. Dari jauh-jauh tu, dari nyo kan di aia. Sabab, apo lah pulang dari Dari Bangka. Dari Bangka. Iya. Ai, nampak pitih tadi. Kalau dulu kami, samaso-maso kami dulu, kami bacarito sajo baduo ko. Bacarito, iyo. Basejarah-sejarah kami. Iyo tu, iyo sejarah, iyo tu. Nah, kecek ni kamari ko nyo mintak pitih tu, pitih dalam kaneng tu mah. Lah, tu urusan kami, ndak urusan Amaik tu. Dah itu dah, beko lah. Awak kan iko kan silaturahmi kecek ko. Iya. Awak kan Yo, ambo emosi tu ndak lah emosi. Yo, awak halal bihalal, kawan istilah tu, maaf-maafan. Jadi, awak kasa ko mintak THR tu. Nah, itu se kasa tu je lah. Iya, iya, iya. Dia kasa awak mintak THR. Ah, beko ado pambantu ambo kalua, babarih di lua, beko nyo bawa amplop mah. Harus babarih di lua. Babarih di lua. Selalu ado urang babarih. Iyo, nyo babarih di lua, tu bara banyak. Ko lecet ko, wah. Itu bacik, ko kawan-kawan samo, kadang ko lah, wah. Mungkin di dunia mungkin takah iko se, nah. Suruah babarih urang. Tapi amplop nanti lah, banyak ge amplop urang, kan. Iya. Ko suruah babarih, kan. Awak kini ko ka silaturahmi. Ndak, ambo emosi nak emosi, ambo dalam pembosan. Halo, assalamualaikum. Dari Zal. Ah, iyo, sabanta lai mau pulang ko, sadiang kawan-kawan, basamo-samo lo, Bang. Iya, iya. Aman tu. Lah rumah, Pon? Ah, iyolah. Pulang lah. Siapa? Mangecek urang malah diam se lu. Iya. Ini pamberang, ah. Iya. Iyo, iyo pamberang dah. Pulang awak lah. Ndak parah. Ko iyo lah, mana. Ah, jadi, ah, jadi lah, Mak ka rondo siang. Ah, caliak-caliak yo di pos rondo, caliak-caliak yo paga rumah ambo tek ya. Beko montang kalua ko. Kin pai urang ko lu. Tanang se lah. Lah, itu. Jadi kami lah pai. Alah, ambo kecek lah. Tunggu apo ni? Nak tunggu apa? Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ya. Buyuang, nyo buyuang lah dari jauah, ah. Ya, ya, tanah. Jadi, elok lah jalan. Iyo. Ya, elok lah jalan. Iya, iya. Pai kama buyuang lah. Jalan lah ka rumah. Ah, iyo. Di ma rumah? Rumah Alpin sudah. Yolah, kalau batua ko rayo, mudah-mudahan tahun bisuak ndak kamari dah. Tapi lah ya. Tapi awak beko pi, ah, di lua ko ampek mato. Elok se lah. Awak banyak awak, awak pos. Awak banyak awak. Jadi aman tu, Pak. Beko, ya, ya. Dia nak banyak lah, tidak apa lah. Ya, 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 ya.